Hayvanlar Alemi Part 1. Ne güzel bir şey bu böyle. Çok güzel. Kankalar gelin. Benden bile çok küçük ama bu. Adlarımızı söylemedik. Benim adım Mi. Benim adım Yumoş. Hadi gel. Benim adım Saftirik. Benim adım Boz. Benim adım da Pati. Hep bir gün her şeyi dağıtırlardı. Sonra giderlerdi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş. En son kedi giderdi. Ama hiç zaman kalmadı. Ve kartonlar şehre saldırıyor. İzliyoruz. Ama onları iyi zannediyorsun ama kartonlar kötü. Her tarafa şekerciler. Ve ölüm yazarlardı. Ve hiç kimse ölmezdi. Ve bizim bu grup çok güçlü. Watch! Swap bam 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 give it him. Swap bam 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 give it him. Give it him. Shut up. Videodayım dur. Kapat videoyu da kapat. Telefonun hafızası gidiyor. Kapatın. Yumoş. Yumoş. Çok tatlıydı. Selamlar alemler. Mi hep popo sallardı. O flörü sever. Ama pil düşmüş. Ve altına hep pil takardı. Tamam. Sırada Pati var. Pati. Pati papi baba. Şapma çao. Pati çok hızlıydı. Ben kime dedim? Telefon boşuna harcama. Ben telefonun hafızasını oynatması. Yani o kurduğundan şöyle 5 dakika dersen verme beni ha. Uçuyor. Beni getirme yanına sonra. Herkese dönüyordu. Gördünüz siz. Şimdi farada adı Fayde halde unuttum.
Ama bu da hep uçmak istiyor. Love it, love it, love it, woohoo! Ama kendisi zıplıyor. Love it, love it, love it, woohoo! Uçmaya başladım arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Ama uçmuyordu. Bir gün kafasına balon düştü. Gerçekten yalan. Balon. Ya balonları hep yalardı ve çok severdi. Ama hiç yemezdi. Kafasına bağlar öyle giderdi. Şunu da şöyle bir kafama bağlayayım ama. En çok lastiklileri çok severdi. Lastiklileri onun hayaliydi. Evet arkadaşlar, yeni arkadaşım Baroni ile birlikte oynuyoruz. Videosu. Şaka yaptım, şaka. Bakın. Ne güzel yapıyorum değil mi? Uçaaa! Ay, onu atarken ben düştüm. Evet arkadaşlar. Benim özelliğim bu. Elektrikleme, alev atma ve unuttum. Bak kahretsin. Neydi ya? Elektrikleme, ateşleme, bir de dondurma. Evet. Adamlara dondurma da veriyorum bu arada. Ve donduruyorum. Woohoo! Bu kaç kişiler? 1, 2, 3, 4 kişi değil, hatta 5 kişiler. 5 kişiler. Arkadaşlar umarım birinci partı beğenmişsinizdir ama birinci part pardı. Tanıtma partıydı. Hadi görüşürüz. Bay bay.